Tobacco Threat to Our Environment, it tem pou sa lane a lokazion pou komemor World No Tobacco Day ki ozordi, mardi le 31 me. E se sa ki nou pou koz lor la ozordi dan topik konversasion. Avek mwa ki zwenn mwa lor plato Bonzour Sesel, e Program Manager dan Unit pou Prevansion e Kontrol Maladi Kardiovaskiler, Miss Bharati Viswanathan, ki zwenn mwa, kot nou pou koz enn tipe lor sa lazourne ki tonm ozordi. Apre nou pou enn tipe lor lalwa ki ena an plas. Apre nou pou war bann zenn ki, ogmantasion lor bann zenn ki inn koumans fim sigaret. Apre nou pou war bann sesion ki available kot sa unit ki zot kapav gagn akse avek. Alor, Sesel, form parti nou konversasion la bomatin, koz avek nou lor 2 88 89 89. Kestion ki ou ena, sizesion ki ou ena, Miss Bharati, ki zwenn mwa la, li ava reponn tou ou kestion. Miss Bharati, bonzour. Bonzour, Carole. Kouma ou ete bomatin, ou gagn fre? Non, mo bien, mersi, ou mem? Bien, mo osi, mo bien, mersi. Alor, ozordi le 31 me, e lazourne mondial pou pa fime, World No Tobacco Day, e zot inn vinn anba enn tem sa lane, Tobacco Threat to Our Environment, ouswa nou kapav dir li enn menas pou nou lanvironnman. Nou enn tipe lor sa tem, koz enn pe lor la. Mo krwar sa tem li tre inportan, sa tem, taba, enn menas pou nou lanvironnman, inn gagn swazi par Lorganizasion Mondial pou Lasante, akoz Lorganizasion Mondial pou Lasante inn war pou dir tobako limem, li pa afekte zis lasante imin, osi pe afekte lasante nou lanvironnman. Ok? Depi son cycle antie, tobako, koumsi sa, nou kapav dir son entire lavi antie, depi son kiltivasion, son prodiksion, ziska ler ki konsomater li servi sa prodwi, li amenn enn menas. Alor, sa tem inn gagn swazi. Mo krwar pou Sesel osi, sa tem li enn tem ki tre inportan, akoz la nou, apropriye. Wi, li apropriye, li inportan osi, akoz nou pe met bonpe lanfaz lor nou lanvironnman. E tobako limem, li afekte nou lanvironnman. Akoz, par exanp, letan enn dimoun li fime, li ena plizier bann kemikal ki pe gagn sorti dan ler, li gagn polie nou ler, e sa ler li gagn respire par dimoun, par exanp, second-hand smoke, ki afekte sa imin, osi li gagn afekte nou ekosistem. Par exanp, letan enn bout sigaret, li gagn menase avek nou delo, avek nou later, sa osi afekte nou lor lans, par exanp, dimoun li fime, li zet sa sigaret. Li ankor alime, hein? Li poli sa delo, osi, li pe gagn servi par sa pwason, par exanp, si li osi pe afekte sa pwason. So, mo krwar, an gro, li pe afekte nou lanvironnman, li enn kiksoz ki tre inportan. Lorganizasion Mondial pou Lasante inn war pou dir apepre 4.5 trillion, pa milion, pa bilion, li trillion bout sigaret, li pa pe gagn detri bien. Fode li devret detri li bien, li pa pe gagn detri bien. Alor, sa osi amenn boukou menas pou nou lanvironnman. Enn kiksoz ki nou bizin mazinn bien. Osi, letan ou pe mazine, sak fime, li pe apepre prodwi 5 tonn karbonn dan son lavi antie. 5 tonn, li enn bonpe, enn bonpe kantite karbonn. Sirtou carbon monoxide. Sa enn bann kemikal ki afekte lasante, sirtou lasante nou poumon, li gagn afekte. Ou gagn problem respirasion, mem kanser. Azordi nou kone pou dir Sesel kanser, li deziem ka lamor, mortalite isi Sesel, se kanser. E tobako, li amenn kanser everywhere, dan nou lekor antie, depi labous, nou lekor, nou poumon, nou prostate, mem kanser tete, tobako, li afilie avek tou sa bann kanser. Mo krwar enn kiksoz ki nou bizin mazinn bien pou nou kapav kontrol sa prodwi. E port latansion lor la. E port latansion lor la, pran enn desizion serye pou fer sir ki sa, li pa pe ogmante dan nou popilasion. Nou koz ankor lor lalwa. Ki bann lalwa ki gagn met an plas? Mo krwar depi plizier lane, li ena boukou bann sansibilizasion ki gagn fer pou atraver danze ki tobako li kapav amenn lor lasante. Li ena lalwa depi 2009, sa ki nou apel Tobacco Control Act, inn gagn met an plas. ena plizier mezir. Mo profite pou dir ki sa lalwa an laliny avek sa Framework Convention lor Tobacco Control ki Lorganizasion Mondial pou Lasante li ti inisie depi 2005, parski plis ki 180 pei inn ratifie sa konvansion, inkli Sesel. E nou ena plizier bann mezir ki nou'nn met an plas. Par exanp, nou pou ogmant, koumsi pou redwir risk pou expoze avek lafime sigaret, ena enn ban, 100% smoke free environment, ki'nn gagn inisie depi 2010, savedir tou bann landrwa anferme, inkli bann restoran, bar, disko, e lekol, lasante, mem dan bann lotel, enn landrwa ferme, dimoun, li napa drwa pou fime. Ok, sa i enn. Deziem, nou'nn inplimant bann mezir, par exanp, bann bwat sigaret, ena bann dangers of smoking, bann pictorial health warnings ki'nn gagn mete. E Sesel enn bann pei ki nou pa pe advertise, oubien nou pa pe promouvwar, oubien, wi, promotion, advertisement avek sponsorship lor tobacco, sa osi inn gagn ban, ki enn mezir ki tre inportan ki Lorganizasion Mondial pou Lasante anba sa FCTC pe demann tou bann manm pei ki'nn ratifie sa konvansion pou inplimante. E tou dernieman osi, nou'nn ratifie enn protokol ki apel enn protokol pou eliminate illicit trade of tobacco products. Sesel enn bann pei dan Lafrik, mo krwar plis ki 20, 25, vintennn pei ki'nn ratifie sa konvansion. So, sa enn bann konvansion ki osi nou'nn ratifie. E nou'nn fer kantite bann ledikasion, promosion, e ozordi nou kapav dir pou dir, plizier nou zenn, mem bann popilasion adilt, i kone pou dir sigaret i vreman amenn danze lor zot lasante. Nou bizin kone ki so danze. Wi. E zisteman, Miss Bharati, ou ena enn video pou partaz avek nou, pou edik inpe, sansibiliz inpe, donn sa ledikasion si oule, zenn kouma adilt, danze lafime sigaret. Yes. Sa enn kiksoz ki tre inportan, koz, parey mo ti pe dir, letan enn dimoun i fime devan ou, ok? Ou osi ou pe respir sa kantite mil kemikal. Dan se lafime sigaret, ena plis ki 6000 kemikal. E parey mo dir pli boner, i premie ka lamor, ok? I enn ka lamor ki ou kapav anpese, ok? Dimoun pa devret mor avek problem sigaret, si sa dimoun i pa pe fime, oubien si pa gagn expoze avek lafime sigaret. Ou kapav anpes li. E tou le lane mo vinn lor media, mo dir, sa lane, lamor inn asosie avek tobako ti 5 milion, apre inn al lor 6 milion. Sa lane, Lorganizasion Mondial pou Lasante inn release enn statement, li dir lamor asosie avek tobako inn ogmante, inn ariv 8 milion. So, tou bann pei, inkli Sesel, nou bizin met tou sa bann mezir pou kontrol sa problem. Yes. E se sa ki nou pou fer la bomatin, Sesel, nou pou invit ou pou swiv sa ti video. Come and see. I need to show you something. A product that is destroying our planet. To make space for it, millions of trees are cut down. To grow it, chemicals poison the land, the soil, the water. To produce it, the air becomes saturated with toxins. And when it's discarded, our environment is polluted in ways that we can't afford. Tobacco costs us more than 8 million lives every year. It also costs us 600 million trees, 200,000 hectares of land, 84 million tons of CO2, 22 billion tons of water. Tobacco is not only poisoning people, it's poisoning our planet. Li pa zis pe anpwazonn dimoun, li dir li pe anpwazonn osi nou planet. Yer, nou, dan topik konversasion, ou fer mwa rapel, nou ti pe koz planet, nou planet, enn sel planet nou, ki nou tou nou viv lor la. E sa tem ozordi, asosie avek lanvironnman, zisteman, li pe afekte nou planet, li pe afekte nou lanvironnman, Miss Bharati? Yes, definitivman. Akoz parey mo'nn dir, sa bann kemikal, li vreman pwazonn nou delo, be Lorganizasion Mondial pou Lasante inn dir ki pou prodwir enn sigaret, zot bizin servi apepre 3.7 lit delo. Pou prodwir enn sigaret? Wi. So, savedir ou kapav mazine pou dir kantite delo ki pe gagn servi pou son prodiksion, e mem koumsi letan ou pe zet sigaret, ninport ki fason, sa osi, li pe afekte nou delo, li pe polie nou delo, nou later, parey mo'nn dir pli boner, mem pou nou ekosistem. Li vinn enn problem pou nou, pou nou lanvironnman. So, mo krwar li enn size tre serye pou nou kapav mazinn lor la pou fer seki sa li pa, nou bizin anpes li. Exakteman. Miss Bharati, dapre dernie letid, ki zot pe vwar? Li ena logmantasion oubien rediksion? Non, Sesel, parey mo'nn dir, tou le lane, nou pa'nn mal fer lor kote bann mezir, lor kote bann tobacco use. Li pa savedir ki nou 100% bien. Be nou bann letid ki nou'nn fer 2013, dan nou bann adilt, nou ena apepre 28% bann misie ki fime, still inpe o. Inpe o, me selman li pli ba ki 20 an pase, ki ti ena 50% bann misie ki ti fime. Savedir nou pa'nn mal fer, me parey mo'nn dir, still o, akoz sa 28% bizin fer fason, nou bizin ed zot pou zot aret fime, bann misie. Bann misie. Lor kote madam, li apepre 5% bann madam. Me selman sa ki inkietan, lor kote bann zanfan, li ena apepre 20% bann zanfan de laz 13 a 15 an. Bann adolesan la. Adolesan ki pe fime dapre nou letid. Me selman inn redwir konpare avek bann letid avan ki nou ti fer dan mem kategori zanfan. Kategori laz. Wi, me selman problem se 20% li still o pou nou pei. So, sa li enn kiksoz ki pe alarman akoz si sa bann zanfan li pa aret fime la, ankor dan 10 an, 15 an, nou pou end up avek pli boukou bann madam ki pou gagn problem bann maladi kardiovaskiler oubien bann kanser, sa akoz sigaret li enn bann pli gran risk factor. Li ena kat risk factor pou bann maladi non transmisib, sa se sigaret, lalkol, lobesite avek mank lexersis. Sigaret li enn pli gran factor osi, ki nou pou bizin targete, nou bizin fer seki sa li redwir dan nou popilasion. Savedir kan ki lot letid pou gagn fer la? Well, nou an diskision, akoz nou pou bizin kone tou sa bann zefor ki nou met an plas, nou bizin kone, biento diskision pe gagn fer pandan prosin lane pou fer enn lot letid pou nou war nou sitiasion isi. Nou retourn lor bann adolesan, sa laz, zot kone frekantasion, kot zot frekante, fer zot anvi eksperyanse sa bann group laz ki normal pou zot defoule, me selman ler ou defoule, kone ki ou pe fer osi, se sa ki amenn zot dan al teste bann kiksoz parey sigaret, li enn ki, ou kapav dir preske nimero enn ki ler bann zenn li ansam, zot al fer bann kiksoz ki inpe danzere parey sigaret. Wi, sigaret enn bann kiksoz ki dimoun bizin realize pou dir son adiksion li parey enn drog. Ok? Ler ou koumans fime, ou pe koumans avek enn, avek frekantasion, ou pe sey enn, apre ou al lor de, ou al lor trwa, ou al lor kat. Finalman, ou pou end up avek enn lesklav sa prodwi. Ou pou bizin li toulezour. Wi, ler ou koumans fime, li tre difisil. Akoz sirtou laplipar bann fimer, zot inn koumans fime depi ankor zenn. Avek sa koumansman, mo pe seye, I'm trying. Apre zot end up avek enn lifelong smokers. Once ki ou koumans abitie avek sa prodwi, li tre difisil pou arete. Pou aret fime. Mo konn plizier dimoun inn dir ou inn sey 10 fwa, inn fail, li dir li pa anvi, li pa anvi sey ankor. Me selman mwa, mo pou ankouraz zot kontigne seye, akoz you can stop smoking. Li inportan pou aret fime. Me ki manier ou ti koumanse premierman? So, ou bizin kapav enn mwayin pou ou arete, si ou ena enn mwayin pou koumanse. Carol, li pa fasil. Mo pou dir ou, akoz demann bann fimer, zot a dir ou, akoz zot inn vreman adikt, zot lekor inn abitie avek sa nikotinn, si zot pa gagne, li pa fasil pou zot aret fime. Tonbe koumsa? Pardon? Zot pou bizin, sa zot pou tonbe? Zot pou gagn plizier bann withdrawal symptoms. Withdrawal? Wi. Zot pran koler, zot pou nerve, zot pou, non, i serye sa, i kapav fer zot malad akoz zot abitie. E se sa rezon ki nou pe dir dimoun ki i inportan pou ou pa komanse, e bann ki'nn komanse osi, inportan pou aret fime. Koumsa, si ou pankor fime, pa tous ditou, plito. Wi, pa tous ditou. Me selman ler enn dimoun aret fime, so benefis enorm. Li pou gagn enn kantite, kantite benefis. Si dan premie zour ki li aret fime, li pou war so respirasion koumans vinn pli bien. Li war so pou, so heartbeat, enn fimer kapav tcheke, koumsi toulezane mo dir sa, zis fer sa tes. Avan ou fime, get ou pou. Ler ou fek fini fime, gete kantite fwa ou leker i bate. Wi, li pe met stres lor ou bann sistem, sa sigaret, sa bann kemikal. Ler ou aret fime, ou pou war ou pe respir enn bon oksizenn, dan plas ki ou pe respir sa karbonn, ou pe met karbonn avek tou sa bann tar, tou sa bann kemikal ki sipoze donn ou bann problem, be ou pa pe met li, ok? Dezieman, ou pa pe gagn sa latou, parey nou dir sa latou bef gramatin, kontiniel bomatin. E sa ou pa pou gagn li, e ou kapav manz pli bien, akoz enn fimer, ou war pou dir pa pe gagn sa lapeti, ler li aret fime, li pe manz pli bien. E trwazieman osi, li santi li pli fresh. E li napa sa loder sigaret lor so linz. Kone, li amenn kantite benefis. Biensir, kiksoz ki inportan, li pe amenn so larzan. Wi, sa enn kiksoz ki tre inportan. Sigaret pa vann bon marse kanmem la. Wi, exakteman. So, mo krwar, li ena multiple benefits, mo kapav dir ou, ler enn dimoun li aret fime. E deki aret fime, so sans pou li devlop enn kanser poumon, li diminie enn kantite, kantite, kantite. Enn kantite. Enn dimoun ki'nn aret fime pou 10 an, 15 an, so sans pou li gagn kanser poumon, li preske mem parey avek enn dimoun ki pa Ki pa fime ditou. Wi. So, ninport ki laz, mem enn dimoun de 80, 80, si li deside pou li aret fime, li pou amenn serten benefis lor so lasante. So lasante pou ameliore, sa ve dir. E pa bliye, azordi nou pe koz lor sa tem, lasante lanvironnman. Ler ou aret fime, ou pe amenn benefis pou lasante ou lanvironnman. Ou konpran? Ou pwason, delo, parey nou fek koz lor later, nou'nn war lor sa video ki kantite mil bann pie dibwa ki pe gagn koupe, bann lands, bann later ki pe gagn servi, tousala i amenn benefis letan enn dimoun aret fime. Oswa, Miss Bharati, si pou enn fimer ki fim boukou, oswa si pa kapav arete, kone li difisil, ke petet si li redwir li, gete ki li fer, apre, gradielman, mo mazine pou enpe letan, li kapav arete. Wi, ena kantite fason ki enn fimer kapav arete. Ena dimoun, li dir li kapav aret la pou la. Enn sel kou? Wi, enn sel kou. Sa so determinasion, li'nn fini amenn, li'nn fini train so lekor. Ena dimoun, li bizin koupe, sorti lor 20, li al lor 15, li al lor 10, ziska ler li ariv lor enn. Gradielman, koumsi redwir. Wi, redwir. E ena serten dimoun osi ki pe fer dan enn lot fason. Par exanp, ena dimoun, li dir li fim plis letan li bwar, savedir li bizin travay lor so trigger, sa bann kantite sitiasion ki pe pous li pou fim sigaret. Ena dimoun, li dir li fim boukou ler li strese. Wi, ena dimoun, zot problem i ale letan zot fime. Wi, li vre sa, akoz li release serten hormone pou ed zot relax, me selman sa ki inportan, tousala li temporer. It's not a good thing, ok? Li pou li santi li at ease sa moman, me selman li bizin mazine pou dir, mem li pe gagn sa temporary relief, me selman li pe azout kantite bann kemikal ki kapav pwazonn so bann sistem andan. So, li bizin mazinn sa tre bien koumsi. Konpran? E mind you, sa sigaret ki pe ed li pou temporarily, be sa problem pa pou rezoud. Li agrave. Exakteman. E mem so problem ki pe dir so stress, li zis a short term relief, e sa stress li pou retourne pli tar. Li pou toultan la. Li pou toultan la. Bizin find a solution permanan pou so problem, rather than pe pran enn sigaret pe fime. Miss Bharati, apre, ena dimoun, mo konn dimoun ki pa fim enn kantite, me selman zot fim, fini pran breakfast, dite, fim enn sigaret. Fini dezene, zot deser enn sigaret, aswar osi letan fini dine koumsa. Wi, sa so addiction strong, akoz lor kote addiction la, ena diferan staz, letap sa addiction. Ena dimoun gagn mild addiction, ena ki ena mwayenn, ena ki ena strong. Bann dimoun ki gagn strong addiction, War zot pe fim tou lazourne. Zot bizin fime sak fwa zot fini pran enn repa. Kiksoz, wi. Mem dan toilet, ler zot dan kabine, zot bizin al ek zot sigaret. Sa bann strong addiction. Sa bann dimoun ki vreman adikte avek sa sigaret. Ena enn text ki'nn antre, li dir, "Bonzour Carole avek Miss Bharati." Bonzour osi. Bonzour. Li dir, demann Miss Bharati, ant sigaret ek lalkol, lekel ki pli danzere? Mo pou dir toulede, Miss Bharati, ki ou dir? Wi, toulede, parey lalkol, si ou servi li an ekse, li osi pou amenn enn problem. Sigaret, mem enn sigaret, li amenn danze pou lasante. So, apre, ou bizin mazine, boukou dimoun osi fime letan li servi lalkol. Lalkol. Savedir sa, li pe double son danze lor son lasante. Konpran? Savedir ou pa kapav fer konparezon ant lede. Toulede li amenn danze. Wi. Toulede li an danze, me selman lalkol, si ou pe servi li an ekse, li amenn boukou danze. Plis li. Wi, plis. Plis danze. Wi, plis danze, me selman sigaret, mem enn, li kapav amenn danze lor ou lasante. Vwala, okenn text, mo swete Miss Bharati inn reponn ou kestion. Anou koz enn kou lor responsabilite prezan. Eski li zis responsabilite Minister Lasante oubien sak individi? Mo krwar responsabilite li pou tou dimoun. Minister Lasante, li pe fer bann sansibilizasion, promosion, li pe ed dimoun pou aret fime. Nou ena bann program dan nou unit kardiovaskiler, kot bann dimoun ki anvi aret fime, zot kapav pran kontak avek nou. E ena bann tretman available dan farmasi prive, nou konsey zot kalite tretman ki pou al ek zot. E mwa, mo pou konsey zot, ler zot rod zot tretman, silvouple, pran kontak avek nou. Avek zot unit. Avek nou unit, akoz nou, nou pou bizin follow up avek zot. Nou, nou pe ankouraz zot, nou pe ed zot lor kote zot triggers. Nou donn zot sa behavioral counselling. Sa i amenn boukou sikse konpare avek enn dimoun i sey lor son limem. Ou sans pou aret fime avek enn professional help, li de trwa fwa plis ki letan ou pe sey lor oumem. Lor oumem. Wi. Sirtou pou bann dimoun ki pe fim tro boukou, bann strong addiction, bann konsomater. E dezieman, nou'nn koz lor lanvironnman, responsabilite, mo krwar li pou tou dimoun. Pa mo krwar, mo sir li pou tou dimoun. Akoz, enn paran ler li pe fim devan enn zanfan dan lakour, sa zanfan, li pe kopie sa ki sa paran pe fer. Ok, kouma li vwar toulezour. Li vwar li toulezour, li krwar sa ki paran pe fer bien. In fact, sa letid ki nou ti fer dan zanfan, li montre nou pou dir bann paran, toulede paran ki fime dan lakour, zot zanfan, li ena trwa fwa plis sans pou zot fime ki bann paran ki pa pe fime. Bann zanfan ki zot paran pa pe fime. Ou deza war pou dir, savedir, inn fini vinn enn labitid, ki enn paran i fime, zanfan i swiv sa pratik. Sa E adisionelman avek sa, vi ki zot inn fini fime zot tou, zot, prezan zot pou pas sigaret ek kamarad, asize, li normal pou papa oubien mama asize, pe fim so sigaret, so zanfan osi. Petet enn zenn adolesan, li osi asize ansam ek zot, trwa, kat, zot pe fime zot tou. Wi, apre, li war li enn pratik ki normal, ou konpran? Li krwar sa enn kiksoz ki ok. Li parey lalkol, nou servi dan lakour, devan zanfan. Ou kone nou zanfan, li trouve, li mem kiksoz pou sigaret osi. Nou war, sa enn kiksoz ki ok, li normal. So, sa enn responsabilite paran pou fer sir ki li pa fime devan sa zanfan. Li pli meyer si... Pa enn bon pratik. Wi, pa enn bon pratik. Konpran? E mem sa, sa enn responsabilite, par exanp, kouma enn paran, e mwa osi, mo pou ankouraz bann paran osi koz ek zot zanfan. Koz ek zot, diskite ek zot lor sa bann danze ki sigaret kapav amenn lor lasante sa zanfan. E ed sa zanfan pa expoze avek sa lafime sigaret. Sa enn responsabilite. E osi responsabilite tou individi, tou dimoun ena drwa, tou dimoun ena sa responsabilite pou fer sir ki zot pa expoz zot lekor e zot pa expoz lekor lezot dimoun. Dimoun. Osi, avek sa lafime sigaret. Nou ena lalwa ki'nn gagn met an plas. Nou bizin fer sir ki sa bann lalwa osi gagn respekte. Be responsabilite individi sa pou fer sir ki ler li al dan enn restoran, li ena lalwa pou fer sir ki pa fime. Konpran? Bizin responsabilite enn dimoun osi pou fer sir ki dan landrwa travay, sa dimoun li pa fime. Li pa fime. Akoz ena enn lalwa ki'nn gagn met an plas. Sa lalwa, li la, vedir. Lalwa, li la pou fer seki nou inplimant sa. Nou tou nou bizin donn lame pou amenn sa lalwa oubien pou inplimant sa lalwa. Inplimant sa lalwa. Ena enn text ki dir, "Hi, le de madam." Hi, hello, osi. Li dir, "Sigaret pa ti traka akoz mwa mo fime, be ler ou pe fime, mazinasion i vini, i fer latet pli fatige." Ki ou panse de sa, hein? Wi, samem sa madam inn fini dir koumsi fer so latet pli, Li dir pa ti traka vreman, li, sigaret. Wi. Selman, so latet i vinn pli fatige, letan li asize, li fer mazinasion. Wi. Parski samem sa ki lead li pou al rod enn fime sigaret. Wi, me selman sa ki pa pe mazine, se, li pa pe mazine pou dir li pe koumans amenn boukou danze lor so lasante osi. Akoz sigaret limem li, li ankouraz ou bann arter. Arter ki amenn disan sorti kot leker, li ankouraz blokaz sa bann lavenn. Konpran? Sigaret i ogmant tansion o. Sigaret i ogmant bann, nou fini dir problem kanser. Problem kanser. Sigaret i kontribie, si enn dimoun ki ena diabet, i ogmant so sans pou li devlope enn latak leker. So, sigaret enn bann prodwi ki li pa pe amenn kiksoz di bien pou lasante. Okenn benefis pou lekor, lasante. Li pa pe amenn okenn benefis pou lasante. Sa, mo asire sa madam li kapav gagn enn problem respirasion. Li pa kapav mont montagn pli bien. Li pa kapav mars pli vit parey enn dimoun ki pa pe fime. Konpran? Tou sa bann problem, si petet limem li, li bizin asize, revwar, ler avan ti fime, ki manier so lekor ti ete, e ler li pe fime, ki bann sanzman ki pe trouve pou li kapav assess so lekor pou war bien lekel ki pe amenn plis benefis pou li. Apre, ena dimoun ki'nn call, letan nou'nn koz dan bann landrwa piblik, lanvironnman, partou lor Lans, ena enn madam ki'nn call, li dir dan bazar prezan, e la inn spesifie bazar Anse Royale, li demande si bann dimoun, bann fimer, i gagn drwa fime dan bazar. Non, tou bann landrwa ki anferme, parey mo dir, si ou ena enn twa, enn roof, mem sa roof li tanporer oubien permanan, ou napa drwa fime. Savedir si sa bazar Anse Royale, si ena enn roof, si ena enn twa, li napa landrwa pou fime. Li pa gagn drwa fime, sa? Non, anba lalwa, non. Li pa devret fime dan sa landrwa. Ena okenn lamann, okenn lofans, okenn kiksoz ki Wi, akoz atase avek sa lalwa? Wi, ena sa lalwa ki pe dir dimoun ki pa pe ekout koumsi, akoz sa ki ansarz sa landrwa, li devret dir zot pa fime, li bizin notifie zot. Si li pe kontinielman fer sa, then ou kapav pourswiv zot. Ou kapav pourswiv zot. Wi, wi. E ena so prizon, mem 2 ou 3 an, bann dimoun ki pa pe ekoute oubien pa pe abide avek sa lalwa. Wi, wi. Savedir ou kapav pourswiv, hein. Pou ou ki'nn call, lalwa li la, parey inn dir, ou kapav pourswiv, biensir. Si mo pran enn lot text, li dir, eski pei pa pou perdi enn ta larzan lor sa tax ki ena lor sigaret, si tou dimoun i aret fime? Program manager. Etan done ki ou program manager dan minister. Wi, be, ou kone, ou bizin mazine pou dir, nou, nou swete ki tou dimoun i aret fime. Mazinn so long term benefits, ok, ki sa i pou amenn lor lasante. Akoz sigaret i amenn boukou kou lor lasante limem li. Akoz ou bizin, dimoun i end up avek problem leker, ou bizin amenn zot tretman deor, tou sa bann kiksoz. Me selman, sigaret, napa, nou pa pou achieve 100 %. Li pou enn long battle koumsi. Ou konpran? E enn kiksoz ki legal, e dimoun i pou kontinielman fime. Parey toultan i dir sa ki pou fime, i pou kontinielman fime. Ou konpran? E nou pou bizin kontinie still sansibiliz dimoun lor so danze. Ledikasion. Ledikasion i inportan. Dimoun i bizin reflesi e kontinielman. Get 20 an, nou'nn met bann program, sorti lor 50 %, 40 %, nou'nn ariv lor 28 %. Savedir nou still ena bonpe sansibilizasion ki nou bizin fer avek letan. Ek letan. Wi, wi. Savedir i redwir, nou swete enn zour ki nou, ler nou leve, i war 2 %, non? Wi. Mo pa mazine, mo pa krwar pou ariv 0 %, me selman, li, se sa poursantaz i desann plis. Wi. Sa ki nou bizin swete, koumsi nou popilasion reste an bonn sante. Ki se ler ou popilasion an bonn sante, i prodwir boukou plis, mem dan landrwa travay. Sa i pou amenn boukou benefis osi pou sa anplwayer. Par exanp, enn dimoun ki pe malad tou lazourne, li pa pou prodwir boukou osi dan sa landrwa travay, ou konpran? Li bizin, biensir, end up avek son sick leave, sa landrwa, li pe osi perdi sa kantite kiksoz ki sipoze pe gagn fer. E tousala, li kontribie osi pou devlopman sa lorganizasion. Lorganizasion. Pou konklir, Miss Bharati, nou pran enn ti kou bann problem solving, bann ti tips, kote nou kapav, pou nou kapav redwir, oubien sinon, aret fime net. Oh, wi, mo krwar parey sa tem i dir ki nou bizin protez nou lanvironnman. Mo krwar sa lannen nou bizin focus enn fason ki ou kapav protez ou lanvironnman. Premierman, bann fimer, ler zot pe dispoz zot sigaret, son cigarette butts oubien bann bout sigaret. Bann bout sigaret. Avan ler ou zete, fer sir inn tegn bien. Bien tegn. Wi, akoz mem enn ti kiksoz, enn ti lafime ki sorti ladan, si ou pa pe tegn li bien, lafime still li la. Li pe polie nou lanvironnman, par exanp. Polision. Polision, e sa li kapav amenn boukou problem pou lasante lanvironnman, lasante dimoun. So, premie kiksoz, si, premie kiksoz pou mwa, mo pou dir zot aret fime. Ok? Aret net. Aret net. Aret net. Wi, rod led. Ok? Unit kardiovaskuler, li pare pou ed zot. Dezieman, si ou pa pe kapav, ou anvi kontigne fime, at least pran bann prekosion. Pa fim devan ou zanfan, pa fim devan bann landrwa ki an fime. Ale pe laba, lekar laba. Wi. E mazine osi, ler ou pe zet sa bout sigaret, ou bizin fer sir ki ou pe zet li bien, tegn li bien avan. Si ou kapav tegn li avek delo, koumsi vide enpe delo, ki fer sir ki inn tegne, e pa zet ater. Ok? Si ou pa pe tegn li bien, enn dife kapav pran, kapav afekte nou lanvironnman. Ok? Tegn li bien, si posib, met dan enn plastik, zet bien dan bin, dispos li dan bin. Dispos li dan bin, dan plas ki ou pe met partou ki kapav afekte nou lanvironnman. E osi inportan ki zanfan, li pa koumans fime, bann ki pankor koumans fime, pa zame tous sigaret. Sa enn kiksoz ki serye. Mo krwar nou tou nou kapav kontribie pou fer sir lalwa i gagn inplimante, pou fer sir ki nou rod sipor. E mo ti a kontan osi dir ou ki unit kardiovaskiler, li deza pe fer bann sesion dan bann landrwa travay. Okenn bann landrwa travay ki ti a kontan bann sesion kote konsern tobako, sigaret, zot kapav pran kontak avek nou. Pandan lannen, nou kapav organiz sesion pou zot, pou sansibiliz plis zot travayer lor bann danze, e mem nou kapav provide sa counselling pou zot aret fime. Zot kontakte nou lor 438 85 07. 438 85 07, e sa nimero pou call, ou a gagn kontak avek kot unit pou prevansion ek kontrol maladi kardiovaskiler. Laba ou a gagn dimoun ki pou ed ou, ou a gagn sans dan landrwa travay, mem dan lekol. Wi. Zot a kapav gagn sans pou fer bann sesion pou ed zot lor sa problem sigaret. Miss Bharati, mo bien kontan ou'nn vini pou nou koz enn tipe lor sa tem, Tobacco Threat to Our Environment, oubien sigaret enn menas pou nou lanvironnman an kreol, ki ozordi i son lazourne dayer, se lazourne pa fime ozordi. Alor, bann fimer la deor, bann non-fimer la deor, nou swete ki sa konversasion inn fer zot mazinn enn tipe kwa ki zot devret konn enn tipe zot responsabilite, kwa ki zot priorite, kwa ki pa zot priorite. Miss Bharati, mersi boukou. Mersi boukou. E travay la. Carole, travay la. Avek sa zafer sigaret. Wi, wi. Me kontigne. Wi. E pas enn bonn zourne ozordi. Mersi boukou, Carole, ou osi parey, e pou tou bann manm spektater osi. Pas enn bon lazourne. Ozordi lazourne pa fime, pran sa desizion pou zot kapav aret fime osi. E poukwa pa zis ozordi, seye. Zis pou ozordi, pa fim ditou pou ozordi, gete ki fer. Wi, wi. Miss Bharati, mersi. Mersi boukou. Sa ti nou topik konversasion. Nou pou retourne apre sa poz lamizik.